c'est qu'au fond tout est de ma faute. Comment j'ai pu être aveuglé? Je me repasse tout ce qu'il a dit et tout ce qu'il a pu me cacher. Les longues heures sur son ordi, c'est là qu'ils sont venus le chercher. Mais j'ai rien vu, j'en suis malade. Mon fils est parti au diable. Mais j'ai rien vu, j'en suis malade. Mon fils est parti au diable. Il était comme tous les ados, tout gentil et réservé. Jamais une seule personne ado, un ballon rond au bout des pieds. Il rêvait d'être éducateur avant de se faire endoctriner par leur discours de prédateurs qui flairent la brebis égarée. C'est le cerveau en marmelade. Mon fils est parti au diable. C'est le cerveau en marmelade. Mon fils est parti au diable. Pourvu qu'elle ne trouve pas couillon chaque fois que je cite le dîner de con. Pourvu qu'elle connaisse qu'au constat les quelques jurons de Hadoc. Pourvu qu'elle ait le sens de l'amour et qu'on n'ait pas de chagrin d'humour. Pourvu qu'elle digère bien les huîtres. Pourvu qu'elle gueule contre l'arbitre. Pourvu qu'elle gueule tout devant le stade Rennais. Pourvu qu'elle lise les cartes Michelin. Pourvu qu'on s'échange nos bouquins. Pourvu qu'elle vole nos marque-pages et qu'elle soit pas trop maquillage. Pourvu qu'elle parle à mes copains. Pour que ça devienne ensuite les siens. Pourvu que son père soit pas le sosie d'Éric Zemmour, je vous en supplie. Pourvu qu'elle sache qui est le prêtre. Pourvu qu'elle vote pas pour la peste. Pourvu qu'elle s'entoure d'une écharpe que je respire avant qu'elle parte. Pourvu qu'elle ait la lame fatigue. Pourvu que ce soit une cinéphile. Pourvu qu'elle prenne tous les coussins comme il est touchant d'Aroussin. Mais pour faire du coup d'arabo, on se remémore.
son école primaire, on reconnaît tout de suite. Toujours la même dégaine, avec son pull en laine, on sait qu'il est un style. Il pleure la fermeture à la rentrée future de ses deux dernières classes. Il paraît que le motif c'est le manque d'effectifs, mais on sait bien ce qui se passe. On est les oubliés, la campagne est paumée, les trous loin de Paris, le cadet de leurs soucis. À vouloir regrouper les cantons d'à côté en 30 élèves par ça. Cette même philosophie qui transforme le pays en un centre commercial. Ça leur a pas suffi qu'on ait plus d'épicerie, que les médecins se fassent la main. Y'a plus personne en ville, y'a que les banques qui rient dans la rue principale. On est les oubliés, la campagne les premiers, les trimoires de Paris, le cadet de leur suicide. Qu'il est triste le patin avec tous ces ronds-points qui font tourner les têtes. Qu'il est triste le préau sans les cris des marmots, des ballons dans les fenêtres. Qu'elle va faire de ce bon bec qui colle. Même la voisine d'en face, elle a peur, ça l'angoisse, ce silence dans l'école. On est les oubliés, la campagne est paumée, les trous noirs de Paris, le cadet de leurs soucis. Quand dans les plus hautes sphères, couloirs du ministère, les élèves sont des chiffres. Y'a des gens sur le terrain, de la crêpe dans les mains, qu'on prend pour des sous-filles. Ceux qui ferment les écoles, les cravates et du col, sont bien souvent de ceux. Ceux qui ne verront jamais, ni de loin ni de près, un enfant dans les yeux. On est les oubliés. Devant le portail vert de son école primaire, il y a un style.
sa vie des gamins, leur construire un lendemain, il doit tourner la page, on est les oubliés. Merci infiniment, merci pour cette soirée. Merci, vive la Bretagne, merci.